Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku señor Edson. Sorry, Edson. Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe na Time Out nos un gran honor di hunto cu nos nos amigo di di Kansas City, scout di Kansas City, nos amigo Edsel Kelly cu caba di firma un di nos peloteronan di cu tin hopi speransa cifra den mucha aki. Abo, si bo ta bay sali awe, Cuida bo curpa. Laga nos haña un time out cortico asina aki. Ora nos bin bek, nos ta combersando cu señor Edson Kelly. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku señor Edsel Kelly, e scout di ekipo di Kansas City. Edsel, bon tardi. Tardi, kon kosta? Bon, bon. Pa promé, laga nos felisitá bo ku firmamentu di Shondrick Oduber. Nos a mira mucha i sigur e último tres añanan aki, e desaroyo ku nos a mira, el a spantá mi, Edson. El a spantá mi. No, sigur. E ta un guy ku ku a yega bisa bo, mi a yega volg e tempu tin dieskuatro aña i kada bes ku mi wak e bo ta wak e ta bezig ta progresando i esei a pasa tambe ku nos a dun'é un kontrakto pa forma parti di nos organisashon ku ta Kansas City Royals. Ultimamente bo por a wak ku e selekshon di Hulanda na na Czech Republic unda nos ta tin un scout enanan, Nick Lerdo tabata enanan. Tur dia mi ta papia ku Nick i Nick ta impreshonante Con e guy ki tin mount presence, ta ataca bateador, bon secondary stuff. Young si ainda, a pesar cu ta tin par di aña sin picha, bo ta wak toch cu e stuff t'ey. Ke men awor aki ta dis pa e sigui su carera, pa e develop, anto pa e sigui climb ladders pa yega Grandes Ligas. E tin e tin habilidad, laga mi bisa bo, de sobra, laga mi pone asina. E ta un di nos, ya, un di nos prospectonan grandi cu nos ta mandando Merca. Bo ta di akuerdo ku mi ku e punto ki sigur. Edson, bo no ta kere yega tempu pa beisbòl di Aruba nos laga tur tur hende ku ta trahando ku beisbòl, nos no no importa team, no importa bario, nada. Ban traha huntu, ban pone tur kos puntjes op de i manera nan ta bisa, pa dado momento ora ku e muchanan yega diesdos òf diesun, diesdos aña, nos tin peloteronan praktikamente desaroyá manera debe ser, kual no ta no ta e kos awor, no ta e hecho awor aki. No, no, no. E parti importante ta así, papia e parti profesional. Awor aki, bo ta wak e teamnan profesional ta bai hopi den crea un historial ke e pelotero. Ke men awor aki ku a nos, mi ta papia di nos organisacion, nan ku nan kier pa nos kuminsa wak e peloteronan di diesdos aña kaba. Wow. Pakiko? Bo ta wak e pelotero ku 12 aña, e tin habilidat. Bo ta crea un historial cune, si el a picha, cuanto inning el a picha, kico el a haci, cuanto strike el a tira, cuanto bola el a tira, si el a bati, cuanto bala el a dal, cuanto bala el a mis. E swing and miss esey ta hopi importante pa pa Kansas City, pasobra ey bo ta wak si e mucha tin problema cu bista, si e mucha por hunga baseball y si e mucha por bati, mescos cu picheo, si e por tira strike of e ta tira hopi bola. Pues nan kier nos build un historial mescos cu nan ta haci cu draft na Merca, cu pa ora cu e mucha por yega cu decision ta wordo tuma, ey firma e tal hungador pa mi, nan tin full e historial cu nan por wak, ey bera e mucha aki den pasado a bati, e mucha aki den pasado ta picha strike, keme bo sa cu e mucha aki den su carera profesional no ta bay tin problema cu batimento, no ta bay tin problema cu pichamento. Pasobra ki mi ta pa ki mi ta bisa esaki, Claret? Pasobra tin hopi pelotero, mi ta papiando di peloteronan di Venezuela, di San Domingo, ku kiko nan ta bo ta wak nan den un tryout, nan ta lusi sumamente bon. Pero ora bo pone nan den wega, nan no por hunga e wega. Anto hopi biaha teamnan ta commit hopi placa ku hungador, pero nan no por hunga e wega di beisbol. Wow, lástima. Bo sa, bo toca un punto hopi, hopi importante e interesante. Bo sa, a yega, a yega tempo pa na Aruba nos cuminsa traha riba cifranan, cifranan cu nos mester. Pasobra awendia ta computer, bo mes sa. Pa, pa, mi no ke bai sin aleu cu nan ta weta rotation di e bala, pero a lo menos lo basico, Cuanto bala ta dal, ki bala ta dal, riba conteo di tal, kiko el a haci. Bo ta comprende ki mi ke cuminsa traha un historial aki di nan cu ta bay facilita boso trabou y ta facilita p'e mucha tambe cu bo bisa caramba, ma swen riba tres curva dje fo'i, no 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 next time mi tin of traha riba dje of mi tin mi tin haci algun ahuste. Bo ta comprende? Y e cosnan ay ta obtenibel awor aki, tur. Si, si, si. Na na Aruba y Corsou ta dos di e machine ay tin. Nan ta yama nan Rapsodo. Um, Hensley Bam Bam Meulens tin na Kòrsou i um, aki nan segun mi BMC Facility tin ele. Dus e, e, e Rapsodo ta un machine, esaki tur hende den baseball profesional ta us'é. Rapsodo, ora bo ta bati, e ta midi bo launch angle, bo exit velocity, tur eseinan, tur esei ta um, puntonan analítiko. Ora bo ta picha, e ta marka bo rotation, eh, bo tira un recta, e ta bisa bo eh, si e rotation di e recta, si e ta above average, bo sa que bo ta bai tira mas duro den, den futuro. Si e ta below average, bo sa ku bo recta no, lo, no crece. So ku bo curva, bo ta tira e curva, si bo, bo, rotation, bo rotation ta above average, bo sa ku e curva lo desaroyá den un tremendo curva. Ke men baseball a bira asina moderno ku e machine aki i tur team ta usa esaki, tur team ta analítiko, tur team ta usa Rapsodo. Televidente, laga nos bai un time out kortiko asina aki, ora nos bin bek nos tin mas ku Edson Kelly. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian Flag. Discover the goodness of milk from Holland. Nos kier pa bo sa ku abo a yuda kambia bida di hopi hende. Bo a yuda krea sonrisanan real i momentunan inolvidabel. Abo a yuda sostené e desaroyo kontinuo di nos deporte, ku proyektonan inovativo i progresivo pa nos komunidat. Ta abo ta esun ku a yuda motivá nos muchanan pa sigui move i ehersé nan máksimo potensial. Bo partisipashon na Weganan di Loto e Loteria di Aruba ta kontribushon garantisá na deporte di Aruba. Danki pa yuda kambia bida. Loto e Loteria di Aruba, cambiando bida. comes in packages. Televidente, danki pa keda huntu ku nos nos huntu ku señor Edson Kelly. Edson, bo ta mira Aruba forma un of dos team di profesional pa competi den nos area den futuro? Por, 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 pero bo mester e fondo, bo mester e placa. Si bo compare cu un Classic, pakico tur Rubianonan profesional y Curaçaonan profesional ta bay hunga cu Hulanda? Pasobra nan no ta hunga por nada. Nan ta profesional, gana Grandes Ligas, no ta hunga por nada. Dus bo mester e resources nan, bo mester placa pa bo hacié. Dus e ta costa hopi placa y bo wak bon awor aki cu tur e desaroyonan moderno den baseball tambe. Dus pa bo bay traha riba e e plan ey, e ta posibel, pero ta bay costa bo hopi placa. Dus e ta bisa, e ta bay bira hopi placa bo tin cu bay investeer pa bo tin un seleccion nacional. No, mi no piensa solamente seleccion nacional. Papia no gewoon di dos team cu por bay competi den nos area, bo sa? Y e por, bale bo ta bisa, pasobra nos tur e muchanan tin un cierto nivel di baseball, bo ta comprende? Y ta simplemente bo ta bay midi bo, midi bo forsa cu otronan den nos, den nos, den nos area, den e caso aki. Awo. No, si, si, mi ta. Dal bay. No, dal bay. Dal bay, dal bay. No, mi, no, mi, loke bo, yo bo ta papiando di, di, di seleccionnan mes, claro cu, cu nos por, pero mi ta kere, realmente nos tin cu traha, traha cu otro. Si. Dus mi ta kere, no paso, paso ta, abo ta pertenece na tal liga, ami ta pertenece na tal liga, nos no por traha cu otro. Mi ta kere dos cabeza por pensa mas cu uno, dus si nos haci nos best, traha cu otro, yuda otro, desaroya e mucha riba un otro nivel, bo ta wak cu Aruba ta bay saca mas pelotero. Bo sa, mi sa tende kosnan papia, mi mi ta kon keda ketu pasobra mi ta gusta kontestá e kosnan ei mas. Nan por bisa, por ehèmpel, abo ta abo ta ku Watson bo ta bo ta maha na televishon pasobra ku e ta firma su gainan bai kuné. Mi di anto kiko? Ken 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 ta firma nan? Wak, e tipo e tipo di kultura ei nos mester eliminé na Aruba. Si Edson por firma shen hende, lag'é bai, lag'é bai, bo no sa nunka kiko por pasa. Nos ta buskando mas Sandro tòg, nos ta buskando mas Chadwick, awor kende mas nos tin? Nos tin Dave Lero tambe ku ta tambe ta hasiendo su trabou, pero e e produkto di beisbòl ku no ku boso ta hayando pa traha riba dje ta mínimo awor aki. No, sí, sí, korekto. Dus ègt bo tin ku Manera mi a bisa bo tin ku bel tin historial ke hungadó volg nan keda wak nan pero nos tin pelotero e talento tei ta gewoon desaroyá bo mester desaroyá manera bo a bisa Davy Leer tambe ta ku Washington el a firma un tremendo guy Jefrem Leon ke aña ke ora promoví promoví pa Gulf Coast League i mi a tende sumamente bon bon konan dje dus thumbs up sigui traha duro. Asina mester, asina mester ta. Um, uh, uh, kuantu aña Shandrick tin awor aki? Shandrick tin 17, ke men tin 17 aña. Sí, ta young, ta young, ta young. Ta young, e tin un pitcher's body, e tin uh, um, quick arm action, e um, bo sa dia ku ma firmele, uh, hopi scout, hopi Team a felicita mi kese so nan no verwacht ku mi lo a ser asina lihé. Anto bra ku so hopi hopi team ta involved. Pero loke um, hopi hende ta papia di dje dus den baseball profesional di su arm action, no? Su arm action ta masha lihé mes. I ei bo ta wak ora e ta tira e no ta un guy ku ta forsa. Nan nan di ingles nan ta bisa max effort. E ta gewoon tira nice and smooth, anto su delivery ta nice and smooth. Ke men ei bo ta wak ku awor aki Diesshete aña ta tirando ochenta i ochenta i ocho pa nobenta, ke men ora e tin por ta binti aña si tokó bai bon e ta un 94, 95 sigur. Sin, sin ta mas. Si, ku sin ta mas. Edson, mi kier gradisi bo, felisita bo tambe pa e much'ei i loke bo ta hasiendo. Bo sa, bo trabou ta un trabou noble, nos mester wak e asina, pasobra bo ta kitando mucha for riba kaya i bo ta dunando kualke mucha kualke speransa un dia, si nan por hete, hete bek ei ariba nan, Dios bendiciona nan pasobra cu nan familia ta importa mester di dje. Sa hermano, mi kier agradeci bo pa e trabou cu bo ta haciendo. Mi sa cu tin mas pelotero cu na Aruba. Mi ta spera cu un dia mi tende cu abo firma 50 y Dave tambe firma 50 banda mi manda Merca nan bisa caramba, Republica Dominicana verhuis pa Aruba. Bo a comprende? No, pero e por, e por pasobra nos tin e calidad den cas. Televidente, ku un gran honor awe, nos tabata tin nos amigo Edson Kelly, ku ta un konosido scout aki na Aruba. E konosé beisbòl hopi bon, hopi bon mes. Mi ke bai, mi ke diskutí e punto ei mes. Edson, nos kier agradesí bo, danki pa tabata ku nos, i anything den futuro, ruman, nos ta ei, nos ta ei. Nos ta ei, nos ta ei. Cuida curva.